Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing lapen bell icon ta beret lo. Wow. Kardom Karbi Anglong arat, nelimen Jonasing Rongphar. Nonke Karbipi atum ta paphrang piklo, mane iliphan nangpatherak meme meme ta klem theklo atum ta di, mane video share po Facebook along, parke ili ta thangthe bon pupe di, mane chupli dunpo, ekdom masi palang-e palang-e video ta share hai latum ta bo pulo. Lasi non ephrang pen abangke share sedetji aphan si choningri lo mate, share sedet not pu abang lo. Mane rat along therak meme meme puson pholok titi mati di alam abangke. Lapen ke labangso video selam tha pu nangchoningri atum ke, amen lake Rahul Bey, lapen Tinson, lapen Chengkor Sing, lapen ke Probin Terang. Latum si selam tha pulo labangso video, lasi langme langno ta langtha. Nanghenlo buko. Arnisi 15 arni Facebook bonpo pu kepost abang he. Na, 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 neke post sita. Pilo na, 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 post sita ke. Neke TP number long mini pisi kepost. Oh, di na. Nana tangkalo, lahai ke. Teronpi atum an patikung roi rai ke. Nang number chohan dak thing TP detlo mana. Oh, lahai monit atum number long mini pusi post pri leko Facebook bonpo pu. Ini ni di ahokpet ke. Toko hala sawan tha. Are korte, nang abang. Kipudun ke ingtipi atum chingki mepik pu yat lo bo. Lason di ho. Aya, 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 sok chili phar abang posup piko. Sawan bachan ko. Alam ke hedi, ne si kachinilo ti korte lahai ke. Kopi pilo kachinidun ke. Ai, ai, korte, nang thenong lip he. Thenong lip nang phena. An keser abang ke ong-ong he ko. Are, ahok ti, ahok ti korte. Ajahak Karbipi atum me abang ave ti non ke ho. Sorsa tabri. Kasorsa kali ti ho. Ante kopilo? Video ke share chihung bomlo ti korte. Theklong vek le he. Ti theklonglo. Mantu lo. Tumi alom ti korte, ne ta therak memelo. Ahok lo kedi. Ahok lo ti korte, ahok veklo. Oi, ko hala tangka bantha. Choklo ke. Da, da, da. Korte, eson alam. Kopi pusi lahan tangka kipidunlo, ana tangka le. Aya. Arjunong lo bo, amo pen. Bang nai than kang he. Video langno share o tangho. Kalang, kalang ke laso alam abang ke. Di, kalang bom. Lasi itum ta kachere kenangsot lo. Kalang lo korte nang puta. Ahok lo. La me he arloso atum an han ke hedi. La unfriend bilap si kemeji. Lahai atum ani. Latum si kelit nai lo.